Nangli men pu-ik ha? Neli men ke Anthony Teron. Oh, ladak rong arat lo atum lo ke di? Oh, lalo. Oh. Nangli ladak Langkongvai pu adim ke neliphan non kechengsi nangkepaklanglo ke di? Oh, lalo. Dak arat atum aphrang pen ta chini ma ladak langsun chini. An do pu ke? Oh, chini. Sa majok aphan ta latum ta nanglangle lapen kaprek arat atum aphan ta dak keja avelang bo di? Oh, avelang. Accha, non nangtum pini arni nelitum aphan nangkeja, laso adim nangpaklang ke, dak rong arat atum non penang adim ke pan lo pangthirlo. Kopine akemang dolang ma? Oh, akemang ke lapulo, ansose non ephrang dak rong pen pine kangjang nangji lahai aphanlo. Pen ansose tourist atum dak rong kapadevelop-ji aphan kevang lahai aphan si non klempon chengpon bomlo. Non la Langhemphi pen Langkongvai, laso langsun along an kilometer ko-an dolo nangli? Kilometer isi ra chitim aksi do. Atovar ke mesen ma mate heno hoi ma ladak, laso kape ke, adung an ke? Me-o-ek. Seta mo nelitum ke gari ladak an chevan plutlo Langkongvai. Lalo. Langhemphi Langkongvai ladak langsun adung non meter, meter hisap ta tame meter 300 ansi dolo, lalonte ladak langsun non nanglelo. Lasi non laso adim alangsun ansose nelitum paklangpon thulang. Alanglisi nelitum aphan japonpo lapen ongdung arat atum non hadak aling asun-etlo. Haladak non langsinang. Hala ke langsun, lang keklo kechengsi angdenglo. La, non osomar chichi acha atum ta hadak do, non hala he ke osomar atum angselo. Dak kaphere meme adim thangnat ave. Monit atum ladak jumpiklo. Dak kadokave nangkelang thang dikdar de, lasi penap penapdik pen sitame ansose nangkelangji aphan alangtum pen ta kachiningri do. Ilitum langsinang.